¿no? Sí, soldadura de estaño, hojalata, prueba 1. Dale, acá esta parte, Leo, ¿eh? Solamente ahí no hace falta que salgamos nosotros. Bueno, Yo solamente quiero mostrar el proceso Pero nada yo más. caliente. Decapante. ¿Lo podés acercar ahí bien? Ahí va. Mételo un poquito. Acércalo, acércalo, acércalo. Ahí está, bien. Listo, corte las dos planchuelitas de Listo, 80. córtalo.